Үтүө күнүнэн күндү күөх экранныҥы көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эфиргэ Time Out спортивный биэрии уонна ыытааччы Николай Бестина. Бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэр режиссердар Мария Новгородова уонна Ольга Степанова. Дьэ бүгүн биһиги эрэнэрбиппит курдук Дыгын оонньууларын кыайыылааҕын кытта Леонид Филипповы кытта аһаҕас эфири саҕалыыбыт. Биэрибит иккис чааһыгар биһиги ыйытыылары, баҕа санаалары ылыахпыт. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Онон бу бу нэдиэлэ, ааспыт нэдиэлэ биһиэхэ олус ситиһиилээх буолла. Ол курдук Сочи куоракка ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар Сардана Трофимова төрдүс төгүлүн Россия чемпионунан буолла. Онтон Оренбурга ыытыллыбыт бокса чемпионатыгар Василий Егоров эмиэ төрдүс төгүлүн Россия чемпионатыгар кыайан, дьэ, Олимпиада диэки эмиэ биир улахан хардыыны оҥордо. Онон онон мугурдамаккабыт аны билигин республика таһымнаах күрэхтэһиигэ аны Дыгын оонньуулара ситиһиилээхтик түмүктэннилэр. Онон биһиги хаҥа чемпионатын биллибит. Дьэрэ, Леонид, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Леонид бастакытын дьэ манна соҕотоҕун кэллэ, урут таймаабыт бииргэ кытта сылдьыбытын дии. Онно элбэх буолан кэлбиккит. Дьэрэ, бастаан хантан кииннээххин, хантан хааннааххын? Мин Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Онно төрөөн үөскээн, улаатан оскуолам бүтэрэн оҕо сааһым онно ааспыта. Тонна оскуола бүтэрэн баран манна куоракка уже көһөн киирдэҕим студент. Дьоннорун туһунан кыратык кэпсиирим буоллар. Ийэн аҕан туох үлэһиттэри, онно бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Тон аҕалаах ийэм оҕордохтортон эмиэ спортка сыһыннаах дьоннор. Аҕам мас тардыһар этэ, сүүрэр этэ, ыстанар, баскетболлуур этэ. Тон ийэм эмиэ волейбол уонна сүүрүүнэн тон эрчиллибиттэрэ. Спортсменнар дии бары. Тон бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, улахан хаамай улахаммыт эдьиийбит, онтон убайым, онтон эмиэ эдьиийбит мин хаамай кыралара буолар. Ээ, хаамай кыралара буолаҕын дии. Ээ, аха. Дьэ, оттон дьиэ кэргэнин туһунан билигин үс оҕолооххут диэн билэбит. Онтон улаханым кыыс, оннан кыракый икки уолаттардаахпын. Саатта оҕолоро. Улаханым 10 аастаах. 10 аастаах. Аха. Сөп. Кэргэнин туох үлэһитий? Кэргэним тон бэйэтин идэтинэн быраас. Туохха бырааһынан үлэлиир. Ити тоҕо ыйытабын диye. Манна наһаа элбэх киһи олох кини туһунан бартын билиэхпитин баҕарабыт дииллэр. Тоҕо диэтэр үөрэниэххэ наада. Бу кэнниҥи кэмҥэ туох этэ дии эрийбиппэр элбэх баайы киһи интервью күн аайы ылар эбит дии. Онон булан сүрдээх интерес улаатта. Онон Дыгын чемпиона буолар хайдах эбитий? Тон үчүгэй ощущение. Тон бэйэм эмиэ олох Дыгын чемпиона буолуохпун сыалым соругум мечтам этэ. Тон маннык же курдук билиэтер же курдук этэргэ дылы иккис улахан ситиһиим диэххэ да. Дьэ туохха кэлдибит биһиги оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын дьэ тусту бастаан тустутун халаабытын дии тустуу кэмнэргин тустубут кэмнэргин ахтан ылыахха эрэ ким ким салалтатынан дьарыктаммыккыный Мин тустууга сэттис кылааска кэлбитим. Дмитрий Афанасьевич Платонов диэн Болурга кини тренеринэн кэлбитэ. Онно миигин таба ыҥыран, таба көрөн ыҥыран дьарыктаабыта. Онтон аккаастамакка мин аразы сөбүлэһэммин киирэн дьарыктаммытым. Оннуттан сэттис кылаастан уон онуска дылы дьарыктаммытым. Үс сыл. Үс сыл дьарыктаммытым. Онтон онус кылааска буллаҕына манна куоракка көһөн киирбитим. Онтон тустугун өссө буһа Олимпийский эрэл училищетыгар дии. Аха, аны уон уорга үөрэнэ сылдьыбытым кыра аҕыйах бириэмэҕэ. Онтон буллаҕына Дюшат Рига көспүтүм. Оскуолам ыраах поэта. Ол иһин Дюшат Рига көспүтүм. Онно Дюшат Риттан хайда эрэ тустуу мээнэ буолбатах эбит диэн мин атах оонньуутугар бэйэбин холунан көрбүтүм. Ото тустууга хаам улахан этиин туох этэй? Тон тустууга иккитэ үһүс миэстэ буола сылдьыбытым республикаҕа. Ээ, улахан таһымҥа тустубут эбиккин дии. Ити хаана кимнээх тэрги тупсутар дигини? Мин яһаммар нар ким бар булааччылар билиҥҥи туста сылдьыбытын Ньургун Скрябин бар булааччы, Мичил Заморщиков, диэнтэн Егор Пономарев игин. Ээ, улахан класстаах билигин тустуктар бар. Кинилэр үсүһүгэр кинилэр бар булааччылар. Аа, сөп. Онтон атах оонньуутун талдын дии. Атах оонньуутугар ким халтатан ыртаммытын? Тон бигэ эрээбит убайым ми атах оонньуутун интириэһиргииртэ, бэйэтэ волейболист. Кини сүбэтинэн тон түбэми баҕарар тымсыныахпын. Уонна аҕам местоммут буоламмын хайдара быдан интириэһиргээммин атах оонньуутугар Никентий Григорьевка бас киирэн дьарыктаммытым бастакыбын. Спорт билиҥҥи спорт министригэр Спорт министригэр. Ээ, күстээх оскуоланы ааспыт. Кини эмиэ бэйэтэ олус үрдүк атах атах оонньуулар мастер дии күстээх. Аха. Сөп. Онно эн түргэн баайтык мастеры толорбутун. Бастакы курска дьаҥын дии. Мин сыспат буоллахпына. Онтон биир сыл дьарыктаммытым. Онно аныгыс сылыгар уже мастер норматын толорбутум. Мастеры толоруум иннинэ икки нэдиэлэ иннинэ эмиэ күрэхтэһии буолбута мастер нормалаах. Онно уллаҕына сэттэ сантиметрынан тиийбэтэҕим мин мастер норматыгар. Онно хайдах эрэ олох кыһыйа санаабытым, хомойо санаабытым уонна өссө быһа күүскэ дьарыктанаммын аныгыс тугар буллаҕына уже 30 сантиметрынан быһа түспүтүм. Мастер норматын. Онтон дьэ бу многоборье көрүҥэ дьэ многоборье көрүҥэр этэргэ дылы дэгиттэр талааннаах буолуохха наада дьэ онтон эн хас сыллаахтан дьэ чугаһаабыккын ону хайдах чугаһаабыккын ким спортка аҕалбытай Онтон мин оскуоланы бүтэрэн бараммын бастакы сылга киринчаҕа сыллаахха бүтэрбитим оскуоланы онно дэриэбинэбэр аразы Болугур Боотура диэн многоборье буолбута онно эмиэ күстээх улахан оҕус уолаттар бааллар этэ онно хайдары бэйэбин холунан көрүөхпүн баҕарбытым онно соһуччу баайтык бастаан тахыбытым Нөө дии. Онтон ыллаҕына тээн үчүгдүк кыттар эбиккин Аммаҕа киирэн күрэхтэстиннэр Аммаҕа киллэрбиттэрэ. Аммаҕа онно үс биэс көрүҥнээх этэ. Үс көрүҥүгэр араас бастаабытым. Онтон төрдүс көрүҥҥэ кулун тардыытыгар бүтэһик миэстэ буолаалан бараммын үһүс миэстэҕэ уопсайга тэбиллэн хаалбытым. Онтон уже многоборье онон тохтообута. Онтон студенный киирим. Хин эрэл кыыма үөскээтээ дии. Кыттыхха бэбит диэн. Кыттыхха диэн. Онтон студенный киирэн бараммын уже атаҕын ньуутугар дьарыктаммытым уһулуччу. Онтон армияҕа ыксааммын бэйэм барбытым. Онтон улуспалыахпын наада. Мин үөрэхпин бүтэрбэр бары тоҕуруларыйлар тахыахтара инде мин. Онон доҕотторум бары армияҕа бара албыттара. Ол иһин сайыһаммын бэйэм баҕабынан үөрэхпин хаалларан тураммын армияҕа баран кэлбитим. Армияҕа тиийэн биир сыл улууспалаан бараммын хайда эрэ топпотоҕум. Түргэн баатык аһаабытыгар өссө улууспалыахпын баҕараммын контракт баттаабытым. Инньэ гынан 4 сылы быһа улууспалаан кэлбитим. 4 сылы быһа дии. 4 сыл. Уһундук дьиэбит эбиккин. Онтон кэлэн бараҥҥын? Онтон ыраата сылдьаммын буллаҕына били ютубуна нигин көрөр этим многоборьены дыгын оонньуутун анараата улаханнык күрэхтэспэппит игин ол иһин була дыгын оонньуутун игин көрөммүн хайда эрэ олох күрэхтэһии ханаалар киирбиттэрэ уонна контрагым бүтэрэ чугаһаабыта ол иһин эмиэ да хаалырыахпын хаалыахпын баҕарар этим эрээри күрэхтэһиэхпин баҕараммын контракпын бүтэрэн кэлбитим. Дыгын оонньууга чопчу кыттабын диэн ылан хоруктаан кэллэҕин диэн. Онно бүтэһик хылбар булаана спорт рота диэн баар этэ. Онно күрэхтэһэ барбыппыт Томскай куоракка. Онно баран иһэммит 14 бригада Хабаровскайга эмиэ спецназ онно олорго тиийбиппити. Онтон бары түмсэн бардахпыт дии. Онно тиийбитигэр ула түөрт саха уолаттара бааллар этэ. Онно Алексей Иванов игин баар этэ. Онно дьэ хахалары кытта көрсөн үөрүү-көтүү бөҕөтө кэпсэтэн ипсэтэн. Онно дьэ многоборьеҕа Алексейдин биһи чугас буоламмыт бэйэбит олох чугастыы да кэпсэтэн. Дыгыҥҥа кыттыахпын баҕарабын диэн киниэхэ желаниебын этэн игин. Кырдык. Дьэ, онтон хайдах аҕалындай дьэ? Дьэ, онтон күрэхтэһии да тэҥҥэ ааспыта. Тэҥҥэ күрэхтэһэн кэлиппит. Биһи үһүс буолбуппут. Ол Алексейдаах төрдүс буолбуттара. Онтон кэлэн бараммын өссө быһа тугум уһуктуубута били күрэхтэһэр тугум санаам. Онно контрагым бүтэр олох дойдубар тиийэн мин хайаан даҕаны күрэхтэһиэхтээхпин диэммин кэлбитим. Дьэ эн сахаачча күрэҕин кыайан тураҕын. Массыына оонньоммута дьэ онно. Ол оннуттан хаам улахан күрэх кыайын этэ дьэ многоборье дьэ ол хайдах ааста? Хас сыллаахха этэй? Ити 16 сыллаахха. Мин армияттан 15 сыллаахха кэлэбин. 15 сыллаахха кэлэн бараммын кыайан үлэ булбатам таһаразы. Онно ровно хайым булбута. Хатаска ыһыкка ыҥырбыттара, күрэхтэһиннэрэ. Тиийэн күрэхтэспитим иккис буола албытым. Онтон Аммаҕа буолбутум хаакааччы онньулара. Онно эмиэ тиийэммин эмиэ иккис буолан хаалбытым. Никитин Владимир бастаабыта, массыына ылбыта. Онтон ол же кэнниттэн эмиэ дэриэбинэбэр ыһыах буолбута. Онно эмиэ иккис миэстэ буолбутум. Онно эмиэ туох курдук ханаам өссө күүһүрэн өссө Наар кыра тиийбэт этэ диэ. Наар иккис үһүс буола садьаҕын диэ. Онтон 2016 сылтан олох усиленно дьарыктаммытым. Леонид Николаевтын бииргэ үллүүр буоламмыт. Кини мэ дьарыктарын көрөммүн иккиэн олох онтон усиленно дьарыктаммытым многоборьенан. Уонна 16 сыллаахха ол хайын хаҕааччаҕа күрэхтэспитим таххан. 70 килоҕа дылы. Онно улаҕана күрэхтэһии үчүгэй баайтык баран испитэ. Онно булаҕана хапсаҕайга эмиэ дьэ бастакы уже схваткаҕа муннубун тоһуппутум. Муннум олох қандар удар ылбытым онна муннун тыынан көрбүтүм олох туор хаджарда. Оны онно буллагана мен бастаан испитим өссө ол. Төрдүс түбэһисти көрүҥ. Бырастар уһулааргын батахтара да. Тон билбэппин, мин олох уһуллар туһунан олох хайаабатаҕым. Эмиэ олох до конца киисэбин дии. Очам мундугун тоһотон да баран халгы бырахтаһын кыйдын дии. Мин мундугун тоһоппутум, оны биһи туохпутун көһөрөм испиттэрэ. Бастакы схватка этэ, биһини бүтэһик киирэҕиттэннэр. Барамын муннубун көннөрбүттэрэ, хайаабыттара баатык туутум, онна оннук баатыбын эмиэ олорто-олорто Айыы. До конца көрөктөспүтүм уонна хапсаайга бастыҥ миэстэ буолбут. Бастыҥ миэстэ буоллун дии. Молодец киһи, олох күүстээх аналаах киһи. Онно онно бастаатын оннотон маны республика таһымыгар киисиэхэ эбит диэн хаатаан дии. Гынан баран онно туох буолаа дии. Хааччахтаах хэтте оҥҥа дылы. Хэтте оҥҥа дылы. Отан дыгыҥҥа кыттаргар арый кыраҕын дии. Дьэ бастакы дыгынын хайдах ааспытай? Бастакы дыгыным оттон улаханнык били хайаабат этим. Хайдах инигин билбэтим. Мен как обычно эмиэ күрэхтэһи күрэхтэһи курдук күрэхтэһим диэн бэйэбин настройкалаабытым. То онно кэлэммин бэйэм тон дьарыгым туоҕун тон хэпке тон туохтук этэҥҥэ төгүрөхтөспүтүм. Туохтан даҕаны дьонтон куттаммакка, долгуйбакка игин. Онно уопсай туохха бэһис миэстэ буолан хаалбытым. Бүтэһик көрүҥҥэ ылы тааска ылы үһүс миэстэспитим. Онтон тааска абаһын миэтэрне баран бараммын Козлов Алексей хитэн ылбыта. Очоҕуна онно биллэҕин дьэ чопчу ханнык көрүҥҥэ ыарырҕатар эбиппин дии, ханнык көрүҥҥэ үчүгдүк үллүөххэ наадатын дии. Оннук харазы биллибитэ ханнык көрүҥ. Ол ол кэнниттэн эн Дыгын оонньуутугар үһүс буолаҕын, чемпион кубогар эмиэ үһүс буолаҕын дии. Ол иннинэ чемпион кубогар улахан да улахан туохан эчэһии ылаа дибитин дии. Илигин тоҕо дибитин. Ол ол кэнниттэн де өрүттүү хайдах барбытай? Оттон иккитинчи уон сылга үчүгэй баатык дьарыктана дьүтүм. Ол иккитинчи уон хеттаҕа били Дыгыҥҥа кыттан бараммын уже минустарбын билэн бараммын иккитинчи уон аҕыска уже усиленно дьарыктаммытым. Онно буллаҕына били тренерим игин хоқ буолан бэйэм опытым игин хоқ буоламмын наһаа нагрузкаланан сыыһа дьарыктанаммын травма албыт эбиппин диэн санаабытым. Онно улахан уже онтон били сыалланан билигин була күрэхтэһиигэ арый кыракый опыттаах булаҕым дии. Ол иһин атыннык хабыс. Оча сыыһа дьарыктан таҕыстаҕа дии. Сыыһа дьарыктан тахыбыта. Тайам буккар илин тостон халарбыт. Онон дьэ кырдьык өр баҕайы кэмҥэ өрүт эчэйиттэн өрүттэн баран дьэ кэлбитин дьэ туохтаах түмүк үчүгэй түмүктээх буолла. Онон дьэ салгыы биһиги бу Леонид Филипповтын тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Онон бу кэнниттэн Дыгын оонньуута хайдах ааспытын туһунан кэпсэтиэхпит. Ол кэнниттэн ыйытыыларга киириэхпит. Онон ханна да ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экранаҥа көрөөччүлэр, радионы истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини аһаҕас эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Дыгын оонньууларын быйылгы чемпиона Леонид Филиппов ыалдьыттыы олорор. Дьэрэ, кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэрэ, Леонид, Дыгын оонньууларыгар киириэххэ быйылгы ити барытын кэпсээтибит биһиги дьон көрдөспүтэ туох баар дьэ ымпыгын-чымпыгын барытын хантан төрүттээҕин ханнык спортан саҕалаабытын барытын иһиилии кэпсээтин диэн элбэх киһи көрдөстө ону барытын кэпсээтибит дьэ аны билигин быйылгы Дыгын оонньуулары киириэххэйин бастаан көрүөххэйин видео хайдах дьэ бу Леонид Филиппов бастаабытын бу биһиги Радомир Томскайдаах оҥорбуттарын көрүөххэйин. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыт хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн. Умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдахта улуй, барытын тулуһун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бэлэ Дьэ, көрдүбүт хайдах курдук настройдаах Леонид киссибитин, Леонид бэйэтин тураттан көрө-көрө күлэр. Хайдах этэй? Оттон кыдьык киһи көрдөхүнэ, тураттан көрдөхүнэ күлүүлээх буолуо диэбиппитин кэннэ гынан баран күрэхтэһии кэмигэр эн настройун олох атын этэ. Хараҕын умайа сылдьар этэ дии. Ота олох кыайардыы кэллэҕин дии. Бэлэмин хайдах ааспытай күрэхтэһииннэ? Оттон күрэхтэһииннэ этэҥҥэ ааһан испитэ сезонтон кэминэн. Оннотон күрэхтэһиини көрбүттэригэр били тугум дьарыгым күрэхтэһиигэ тиийэр туохтаах этэ били хайыҥҥа тиийэр. Онтон була көһөрбүттэригэр эмиэ түһэрэн дьарыкпын намтатан, онтон аныгыскы августка буоларга эмиэ бэлэмнэнэн, онтон сентябрьга буоларга бэлэмнэнэн, онтон ноябрьга төннө курдук декабрьга ыла соһон сыһан. Дьарыккын быспакка дии. Дьарыкпын онтон улаханнык быспакка кыралаан. Просто намтатан оны күүһүрдэн. Дьэрэ, оннуттан олус үрдүк кытыннын хас биирдии көрүҥҥэ барытыгар этэргэ дылы ситиилээхтик кытыннын дьэ икки көрүҥҥэ бастаатын, окко бастаатын, сүүрүүгэ бастаатын, хапсаҕайга үһүс буоллун, тутум эргииргэ иккис буоллун, ыстаныыга мастер буоларын быһыытынан төрдүс буоллун, уонна мастер дыһыытыгар дии, арый хайатыбыт, уонна таска дии. Бу көрдөрүүлэргин хайдах ылыгыный? Көрүҥнэринэн. Бастыгыттан бробулаха ыстаныыга ыстаныыга кэнники баҕайарбыттара этим манежтары игин. Ол иһин улаханнык дьарыгым хоох этэрээри тыйааһыным такып буоллана ысыныым арый туох ыарахан устук хоос буолан буолла. Тутумҥа уллаҕына тон любой сиргэ таһырдьа даҕаны окко даҕаны игин тутуммун эргиһэ дьүдүм. Ол иһин тутуммун улаханнык хайаабатаҕым. Мас тардыһым эмиэ холобура зал хоох буолан уустук оҕустук барбыта. То сүүрүүбүн буллаҕына таһырдьа ханна бар сүүрүү буллаҕым дии. Оны сүүрүүнү мин ордоруун холобура. Хим бир любой спортсмен сүүрүүттэн хаҕылыктаах дии саныыбын. Онтон ох саам буллаҕына ох саам урут бастаан хаалырбар туруорбут техникалара хайдах уже өйбөр халаалбыт курдук. Оннуттан дьарыктамакка сылдьан бараммын игин кэлэн ыттахпына бастаан аразы таппытынан киирэн барабын. Онтон дьэ дьарыкпын неделя, икки неделя игин дьарыктана бардахпына дьэ били нюанстарын биллэхпинэ дьэ сыһан игин киирэн барабын. Эйнэн сахалыы ох дии барыларыттан ураты дии. Эн соҕотох сахалыы оҕунан ыттын дии. Ханна хаан оҥоттобуккун? Ону тоҕо сахалыын талдын? Онтон мин 2017 аллаахха Дыгыҥҥа путевка ылан бараммын бэйэбэр лично ох саатлыһыкпын диэн санаммытым. Онно улаҕана ох саһатларбар күрэхтэһии буолбута стрельба из лука классиканан. Олорго онтон тиийэҥҥин тренердэр бааллар, онно атылыыллар, онно тиийэҥҥин билис диэбиттэрэ. Онно тиийбиппэр буллаҕына ох сааҕа старшай судья Борис Олесов сылдьар эбит. Аны мин эттэҕим дии, Дыгыҥҥа кыттабын, миэхэ ох наада диэн. Онон харазы тутуна эппитэ. Эн Дыгыҥҥа эрэ кыттар күрэхтэһэр буллаххына, Дыгын иһин биир будущем традиционный окко көһөр. Ол иһин эн традиционный охто ыл диэбитэ. Традиционный диэн тугуй ол хайдаҕый диэбитэ. Диэтэҕим дии. Онон тиийэн көрдөрбүтэ, хайдах хайылларын. Онтон харазы сөбүлэһэммин традиционный оҕолбутум. Уонна бастаатын дии, дии ытаҥҥа. Уота үөрэнэн хааллаҕын дии, итини ытарга. Онтон бастыгын харазы онтон хаалаабыт буоламмын. Онтон үчүгэй курдук. Миэхэ хаптабыгастаах. Дьэ онтон хапсаҕайга олох бэйэҕин үчүгэйдик көрдөдүн дии. Ити урукку тустууна дьарыктаммытын таайдаҕа дии. Оттон оннук буолуо дии саныыбын. Уонна хапсаҕайбын бу ырыга арый тун уруккунааҕар элбэхтэ эрчийдим. Уонна тактикаҕын, олус интэриэһинэй тактикалааххын дии. Иккилии иһэр ити биэрэн бараҥҥын дьэ дьэ киимэн киирэҕин дии. Ити бэйэн эддэттэн инник бэлэмнэммитин да? Онтон мин инник эрдэттэн күрэхтэһии иннинэ буолбатах. Туохха күрэхтэһиигэ кэлэн бараммыт ити секундааммын кытта, доҕорбун кытта Мишалыын били жеребьевкабын игин көрөн бараммын уже онно бэйэбит иккиэн олороммут быһаарбыппыт. Маннык киристэхпитинэ маннык буолар, маннык буолар диэн. Чэн онтон таххам көбүөргэ хайдах барарынан хайыаҕым диэтэҕим дии. Уһун тыыннааҕын хэнньэлээҕин көстөр ди эн буланы этэргэл иккис нүөмэринэ үлэлээн хылатан хылатан бараҥҥын дии кимэн киирэҕин дии кинилэр олох этэргэл эйине кэрэтэ сатаан баран арыы хылайбыттарын кэннэ олох тоҕо түһэмэһэ биһаан онно баралан ыраастык кыйдын дии кыйбыт дьоҥҥун дии оны кимиэхэ да хуллубатын дии Владимир Федоров херитинэн кыйда дии Уоннаттан ити сүүрүү туһунан кэпсээ. Сүүрүүгэ холобура Егор Филипповтыын түбэспиккэр хайаатын үөрдүн да. Холобура инне очкоҕут араа бараата дии. Ол иһин холобура инне кыайбыт отрывтанар этэ. Онтон Егор Филиппов мин кыайбыта буоллар эйиэхэ чугаһаан биэрэр этэ. Тон сүүрүүгэ буллаҕына ханна эрэ Жубиевкам хоччо хайаабатах дии санаабытым. Миэнэ буолла хаамай кытыы дорожка этэ, онно бииргэ хүрэр уолаттарым бары доровой кэтит баҕа буолуттара. Эн биир кыараҕас дорожкаҕа мэһэйдэнэрбит буолуо дии санаабытым. Онно мин санаабар Артем Варданян, онон Николай Матаннановы кытта түбэһэрим буолар диэн санаалаах этим. Ээ, Кинилэр үсүйдүк хүрэллэр, ол иһин тэҥҥэ бары хүрдэхпитинэ үһүн үс иһигэр тон бириэмэн үчүгэй буолуо диэн Онуттан олох ыраахынан хаалардын ди бэйэн бөлөххөр уонна буоллаҕына ити уопсайынан хапсаҕайга уонна сүүрүүгэ сирэй сирэйгэ көрсөн кыйбытын элбэҕи этэр ди ол это холобура кими Варданяны уонна Егор Филипповы хапсаҕайга ыраастык кыйдын ди ол этэн этэргэ уоса түмүккэ кыйбытын даҕаны кыйын кыйдаҕын ди Сөп, онно бүтэһиккэ, холобура, хас да хетте очко атырыктаах этин дии, кимтэ Варданяntан, кимтэ Егор Филипповтан 10 очко, оны таас көтөҕүтүгэр хайдах этэй настроен? Кыйдым диэн дуу, эбэтэр өссө даҕаны биллэ илик диэн дуу? Тан таас көтөҕүтүгэр Артем хетте очконан хаалан иһэрдэ, тан Егор уонча. Ону мин хараза төбөр бастыгы туох хараза манык диэн киирбитэ. Бастаабыт киһи Артем бастаатаҕына, мин тохсус онус буоллахпына биирдэ иһитэр диэн. Ол иһин булаҕына хайдар оннук хараазы киирэ албыт баһалаах, онтон бэйэбин иһин биир хостоон настройкала сатаабытым. Сүүстэн кыраны барыахтаахын диэн. Онно бэйэбэр сүүстэн кыраны барыахтаахпын диэн хайаабытым. Онно булаҕына кулбар хайдах эрэ удобнай хоппаатык ылан кэбиспитим дуу или хайдах дуу. Тон били 17 сылтан быһа наар таһа көтөҕөн күрэхтэһэн кэлбитим. Уонна билин кулбубутугар хайдара соһуччу атыҥырыы санаабытым. Уонна тоҕуһуна бараммын икки киһини иһитэн бараммын тан иһин биир эппэттэрэ буолуо дии ханаалар киирбиттэрэ. Оннуттан кыйдым дии санаабатаҕым а так. Онтон сылдьыбытым официально билдэрдэхтэринэ биирдэ кыйдым дии саныаҕым дии сылдьыбытым. Дьэ оннук курдук оттон бүппүтэ. Сөп, оны эҕэрдэлиибит. Онуттан этэргэ дылы түмүктэри быһаарыахха, ол курдук эн 31 очколаах түмүктээтин дии. Онтон балана иккис буолбут Варданя үһүс төгүлүн иккис буолла Дыгын Ньуутугар. 33 очколаах икки очконан хаалбыт дии. Онтон Егор Филиппов бу Дыгын Ньуутун төрт төгүллээх кыайыылааҕа 34 очколаах. Ол ата эйигиттэн үс очконан хаалбыт. Онон эҕэрдэлиибит. Онуттан хаам үчүгэй диэн тугу бириискит бириискитин уһаппакка кэҥэппэккэ барытын биэрдилэр дии. Хасын күнүгэр хайдах бэнньэнньиккэ хайдах буолбутай? Итини видеону көрүөххэ эрэ хайдах туттарбыттан Алексей Пинигин бу Прогресс тутуу фирматын генеральный директора хасын бу бэнньэнньиккэ хомуйан хаччыны уу хаччыны туттарбыта дии. Бир көрүөххэйин бу. Дьэ курдук. Хайдах аастай көрсүһүү? Уонна төһө элбэх киһи эҕэрдэлээтэй? Антон күрэхтэһии торжественнай буолар диэбиттэрэ. Аны мин Николах туох алгыстаах, ырыаһыттардаах, остуоллаах иҥин буолуо дии санаабатаҕым хайдах киирэн бараммын соһуй соһуй түспүтүм. Киирбиппэр олох ким Виталий Ачиров алгыстаары кэтэһэн турар эбит. Онно киирэн хаҥынньахтан хайаан бараммын. Адара кыбыста санаабытым. Маннык туохха арый боростой баатык таннан кэлбиппин игин диэбиттиди. Сөп, ону кырдьык молодец киһи эбит. Алексей Пинигин эппет тылыгар турбут, оннуттан уу хаччынан 1 мөлүйүөнү туттарда диэхэ. Онон булан сүрдээх биһиги бу көрөөччүлэр, ыалдьааччылар аттарыттан Алексей Пинигиҥҥа уонна тугуосуна бу прогресс тэрилтэҕэ махтанабыт. Маннык курдук бырааһынньыгы уонна бу тэрийээччилэргэ дьэ маннык ыарахан кэмҥэ пандемия кэмигэр тэрийэннэр, үрдүк таһымҥа ыытаннар уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания быһа эфиргэ көрдөрөн, кэпсээн дьэ эмиэ бу күрэхтэһиини бу спорт бырааһынньыгын бу норуокка бэлэхтээбитигэр биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан Билигин холобура Егор Филипповтыын, Артем Вардинянныын бу хайдаххаты сыһыаҥа хайдаҕай диэн элбэх киһи ыйытар. Тон биһи хаһан бэйэбитин төстүспөппүт. Спортсменнар просто түһүлгэҕэ көбүөргэ киирдэхпитинэ маска хайаатахпытына эйин эрэ соперникты булабыт, а так таҕыстыбыт даҕаны доҕордоһон кустуһан кустуһан доҕордуубут тэхэ. Тоно Егордун диэн эттэххэ Егордун биһи студент эрдэхпиттэн бииргэ дьарыктанабыт. Ата хонньутугунан тибэстэн була ди. Тонатан уолаттары барыларын кытта кимниин даҕаны мин олох хараам кырыытын иин көрбөппүн барыларын кытта кустуһа, доҕордоһо дьарыкпытын сүбэбитин үллэстэ сылдьабыт. Наада буолла кимтэн эрэ ыйытабын, кимтэн эрэ сүбэлиибин, кимиэхэ эрэ оннук курдук. Билигин ханна үлэлиигиний? Билигин буллаҕына Росгвардияҕа сотрудникпын. Сөп. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр билигин дьэ сотору кэминэн кылгас тохтобул кэннэ дьэ Леонид Филиппов Краповый билиэти хайдах туттарбытын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон ханна да ыраатыма. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр. Дьэ биһиги Леонид Филипповтыын салгыы кэпсэтэбит. Дыгын оонньууларын быйылгы кыайыылааҕар кытта. Леонид Филиппов Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээх, ону сотору кэминэн Болугурга эмиэ чиэстииллэр дии. Чиэстиэхтээхтэр. Ол туһунан биһиэхэ билигин Болугур нэһилиэгин баһылыга Степан Николаевич Кузьмин аһаҕас эфиргэ кэпсиэҕэ. Биһиги киниэхэ эрийэн тиийдибит. Алло. Алло. Степан Николаевич, үтүө күнүнэн. Аха, үтүө күнүнэн Николай, Леонид. Эһигини эҕэрдэлиибит уолгут маннык курдук улахан ситиһиитинэн уонна оттон хаһан чиэстиир былааннааххытый? Уонна тугу уопсанан болугурдар бэккэ быйыл киирсэ сылдьаллар дии спорт түһүлгэлэригэр ол туһунан кыратык сырдат эрэ. Сөп аха махтал өссө төгүл үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү эфир бары кытта истээччилэрэ оттон уолбутун Леняны өссө төгүл эҕэрдэлиибит бу күрэх кэмигэр оттон биһиги бары ким телевизорынан ким радио нөҥүө күүскэ уолбутугар ыарыйдыбыт Леня эмиэ билэрбит курдук кини спорт эйгэтигэр спорт араас эйгэтигэр сүрдээх дэгиттэр. Леня ийэтэ аҕата эмиэ Болугур нэһилиэгин сүрдээх сиһилээхтик спорт араас көрүҥнэрин көмүскээбиттэрэ. Эдьиийдэрэ, убайа Илья Филиппов эмиэ сахааба спортивнай оонньуу кыайыылааҕа волейбол биир эмиэ биллэр волейболист буолар республикаҕа ону таһынан кини эмиэ бу балта Лена Евсеева, брата Витя Евсеев эмиэ араас всероссийскай турнирдарга эмиэ сүрдээх ситиилээхтик кытта сылдьаллар. Ону таһынан бу Болугур ситиһиилэр аттыбын нууччалыы эттэххэ быйыл биһиэхэ спорт эйгэтигэр сүрдээх урожайнай буолла диэххэ наада. Ол курдук биһиги гроссмейстербыт Андрей Федотов быйылгы Турцияҕа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар 64 харахтаах саахымакка аан дойдуга иккис төгүлүн бастаата. Ону таһынан Виктория Петрова биһиги эмиэттэн бу инники эрэлбит. Доруобуйанан хааччахтаах спортсменнарга Россияҕа быйыл иккис төгүлүн бастаата эмиэ бу ядрону быраҕыыга. Ону таһынан бу Болугуртан төрүттээх Аина Моисеева эмиэ дзюдоҕа быйыл Всероссийскай турнирдарга ситиилээхтик кытта сылдьар. Ону таһынан бу Ленябыт, ону таһынан эмиэ инники эдэр ыччаттарбыт бааллар, кэскиллэрбит бааллар. Онон бу ый сүрбэ сыылатын кэнниттэн биһиги бэйэбит нэһилиэкпитин бу спортсменнарбытын чиэстээри сылдьабыт. Ээ, хаҥа дьыл хаҥана дии. Хаҥа дьыл хаҥана. Ээ, наһаа үчүгэй. Онон уолгутун өйүөххүтүн наада, бачча үчүгэй уолу. Онон туох буоллаҕа дьэ олох олоҕун спорка анаабыт киһи дьэ онон онон буоллаҕына дьэ эһиэхэ махтал спорду өйүүргүтүгэр онуттан итиһини баҕарабыт. Сөп махтал. Дьэ бу мин иннибэр туох этэр? Краповый берет диэн. Бу маны элбэх киһи ыра санаата, элбэх ыспаллаат, элбэх бу этэргэ Росгвардия, полиция, ити араас службаларга ити ис дьыала министерствота үлэлиир дьоннор бары маны ыра санаалаахтар, маны аныгылар. Аны маны мин тутар быраабым суох. Ким даҕаны тутар бырааба суох. Бу маны буллаҕына краповый берети ылбыт эрэ киһи дии. Оннук хокуоннаах батта. Оннук. Аха, дьэ эрэ кэпсиэххэ эрэ. Бу маны хаһан хайдах ылбыккыный? Онтон мин краповый берет оскуола эрдэхпиттэн ханна эрэ көрөн аһарбытым. Онно онно ханна эрэ маннык истибиппэр буллаҕына туох диэбиттэрэ. Тубу краповый берети олох оһуобай эрэ дьоннор ылаллар диэн. Онно ханна эрэ ымсыыра Олох уһулуччу дьоннор диэн. Уһулуччу дьоннор аха. Онно ханна эрэ ымсыыра санаабытым. Онон оттон армияҕа тиийэн бараммын армия армейстар бары тураллар дии санаабытым. Онтон армияҕа тиийэн бараммын интириэһиргээбитим. Онтон манна атын чаастар туттарбаттар эбит. Манна олох сыһыаннаах эрэ туохтар туттараллар эбит. Онтон лак армия армияҕа дьамын уже видеоларын иин көрөммүн хайдах туох буоларын, туох хайдаҕын. Подробно уже билбитим. Үөрэппитин дии. Үөрэппитим. Видеолары көрөҥҥүн, ютубу көрөҥҥүн дии. Дьэ, элбэх киһи интириэргии булуохта. Эдэр халлааттар да бааллара булуу, эдэр ис дьыала министерство үлэлиир эдэр ыччаттар бааллара булуу. Оны дьэ кылгастык кэпсиэххэ ханнык-ханнык көрүҥнэр бааллар туттар туттарбыккытый? Оттон бу краповый брейк турарга күүскүнэн эрэ буолбатах, өй өттүнэн түргэнник быһаарыныы ылынар өттүнэн игин барыттан барытын хайдыылаах буолуохтаахын. Ол иһин буллаҕына бириэккэ утарарга бастаан медосмотр ааһан тиийэҕин, эндровен манныгы эппиэттиир диэн. Уоннаттан тиийэн бараҥҥын экзамен хаалыннаҕына үс күн туттараҕын экзамена. Дии. Бастыы күҥҥэ буллаҕына эн доруобуйаҕын бэрэбиэркэлииллэр, иккис күҥҥэ буллаҕына эн теория туттараҕын. Вопростарга эппиэттиигин, уонна буолла контрольный точкаларынан туохтары медицина өттүн, ытыы өттүн, инженернэр байынай туохтара бартын холобура. Онтон үһүс күҥҥэ буллаҕына марш-бросок полный бронежилеттаах, каскалаах, автоматтаах, противогазтаах 10-12 километры по пересеченной местности. Онтон ол баран иһэн прямо маннык ылын да сүүрбэххин, онно баран иһэҥҥин уунан туоруугун, баларааҥҥа сыыллаҕын, табаарыһын араанньы буолла табаарыскын сүгэҕин. Хаалары уһатаахын дии. Тоҕусунан били туохха боевой действияҕа көрсүөхтээх тохторо бартын. Дьиннээх һэриигэ сылдьар курдук дии. Үөһээ били сыыры да таххаҕын, түһэҕин даҕаны. Бу маны аастаххына огнештурмовая полоса диэн бар, аттыгар уот умайа турар, онон били хамсыы турар маһынан, хамсыыр кирилиэһинэн алдьаммыт истиэнэнэн, миннай поленан игин барытынан ааһаҕын. Ол кэнниттэн ытыы, стрельба, били төһө били хэниэн хаалбытынан холобура противныгы көрүстэххинэ эн кинини өлөрүөхтээххин. Хайа баар тугу ытар буолуохтааххын диэн. Онно ол кэнниттэн гимнастика, туох бар высотная подготовка, били холобура здание үрдүттэн түһэҕин, онно түннүккэ киириэхтээхин, онно киирэн иһэҥҥин эмиэ противник көрүстэххинэ действияҕын көрөллөр. Ти барыта бириэмэҕэ уонна ыраастык туохтук оҥоруохтааххын. Ол кэнниттэн булааны гимнастика аны туран сальто вперед, подъем разгибом уонна удар по силуэту. Ити кэнниттэн туох кэлэр? Каты диэн били холобура оружие ботуруона бүтэн хаалар түгэнигэр соперниктар хас да буоллахтарына били хайдах базовай приемнарын туттаҥҥын кинилэри холларыахтааххын диэн. Ону көрдөрөҕүн ол кэнниттэн була дьэ 12 мүнүүтэлээх түөрт рауннаах Оо, дьэ тиһаамай ыарахан дииллэр дии. Элбэх паайа киһи онно тиийэн баран хатан туттарбакка хаалар дии. Түөрт киһи турар, краповай билети туттарбыт дьоннор эйин кэтэһэн тураллар. Ону бастаан буллаҕына кандидаттар бэйэлэрин кытта киирсэллэр. Биир раунд. Онтон харазы ханньанар бокуой биэрбэххэ харазы хевиһэй инструктордар кэлэллэр краповой билеттээх уолаттар. Онно кинилэр сыаллара-соруктара миигин доргутан охторо сатыахтаахтар. Онон бэйэҕин көмүскэнэҥҥин, эппиэттэһэҥҥин атаххар туран тураҥҥын тун эппиэттэһиэхтээххин. Онтон үһүс ити барыта үс мүнүүтэ, үстүү мүнүүтэ. Онтон үһүс раундга эмиэ кандидаттар бэйэлэрин кытта. Онтон кандидаттар холобура бэйэлэрин аһаналлар ба холобура. Иккиэн туттарыахпыт диэн. Онно бэйэҕин кытта оннук аргайдык хайы булахана эйиэхэ харазы үһүс раундга кандидат инструктор киирэр. Дьоннор бэйэлэрин аһанаһаллар эбит диэн. Ол иһин үһүс раундга харазы инструктор киирэр. Онтон төрдүс раундга мен оннук же. Ону бартын тулуйдун дии. Ону бартын тулуйуохтаахпын. Мин буллаҕына биһи туттарбытыр тохсу буолан кэлиппит. Нечетный дии. Ону миигин миигин барбыт Бетюнский Николай диэн боксаҕа мастер ол барсыбыта. Кини хомойуох иһин эрдэ туохха туран хаалбыта Марска. Ону миигин били азиаттары буккуйаллар ол иһин миигин кини дьаһанаабыттар. Ол иһин миигин боксаҕа мастер мастер диэн ааттар, ол иһин миигин бүтэһиккэ хоҕотохтуу хаалларбыттара. Мин дьонум киирэннэр барыларын бары туттаран уже такыбыттарын кэннэ миигин хоҕотохтуу дьэ. Кандидат хоқ була. Ол иһин мин түөрт раунду быһа инструктордары кытта. Оо, бу ки мастер диэннэ, бокса мастер диэннэ. Бокса мастер диэннэ. Оо, дьэ, кыглаабыт, а. Отон аспыккын дии хата. Этэҥҥэ аспытым. Вот боксаны эмиэ үчүгэй була. Мастер кырдык. Онно бастакы раундга буллаҕына харазы мастер ол киирбитэ. Армейский рукопашный бойга. Онно буллаҕына кини Тарый уже спорттан тэйбит, били күрэхтэһэр туга уотах. Это ол иһин буллаҕына арый туга физиката мөлтөөбүт курдук этэ оннотон биллэр это миигин күүскэ били маастары хадах били били диэн олох ол иһин Хайдар реакциялаах буоламмын били маҕайдаҕына эҥин аһара биэрдэхпинэ оннук гынан бэйэтэ халайан хаалбыта. Иккис раундҥа эмиэ оннук курдук этэҥҥэ ааспыта, үһүс раунд, төрдүс раундҥа олох нэһиилэ туран. Мин кыайан олох илиибин нэһиилэ көтөҕөр буолбутум. Үһүс, төрдүс раундҥа. Олорун дөйбөтөх булдан дии. Охтубатаҕым. Билбэккэ эрэ хаалбыттара буолуо. Бу Бетюнскэй эрэ ким эрэ диэн. Бүтэһигэр уже туттаран бүппүтүн кэннэ биирдэ эппитин дии. Бетюнский буолаххын да диэбит. Биһиэхэ олох элбэх киһи турар бырастыгынан олох биһи кэпсээҥҥэ үлүһүйэн халаммыт телефоннары бакка турабыт онон икки киһини ылыахайын. Алло. Алло. Алло, дорообо, хантан эрийдин? Уус Алдан Томулуттан. Сандаман дьаабын спорт ветерана. Я бэттээҕэ передача буола турар. Я Алло. Алло, кэпсэ Бу Леняны эҕэрдэлиибин. Улахан ситиһиигинэн. Только биири сөбүлүөм этэ. Киһи спортсмен буоларыгар уонна бу кэпсээҥҥиттэн көрдөххө айылҕа эйиэхэ биэрбит өйү-санааны. Онон бу чиэс-почет баарынан баар. Только хайҕал киһини куһаҕан оҥорор спортсмены. Онон бу кэмнэргэ айылҕаҕа баран, хаары айылҕаҕын кытары алтыһан кэлэрин буоллар, дьэ ол кэнниттэн төһө баҕара хайҕалы ыларга баҕарабын. Дьэ уонна элбэх спортсменнарга, улахан спортсменнарга эр киһи спортсмен хайдах буолуохтааҕын бүлүгэр тыгааһыннаах күрэхтэһиигэ көрдөрдүн. Кырдьык уолаттарым бары тэннээхтэр. Бу закрытое помещение. Айыллы кэмҥэ бу пандемия аастаҕына дьоннорго тортотугар олох атын хартыына. Дьоно өйгүн санааҕын, бэйэҕин көрүнэҥҥин кыттаргар баҕарабын. Сөп, Уонна махтал. төһө кургу оҥороҕунуй? Махтал. Сөп, салгыылабыт ыйытыыбытын баһаалыста чопчу биэриэххэ наада. Бириэмэбит ыгым. Алло. Алло. Алло, хантан эрийдин? Алло, алло. Хантан? Михаилбын, Коля, Ээ, бэрдигэстээхтэн. сөп, ыйытыыгын. Чопчу. Маннык ити спонсор туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Түргэн баайтык билиһин ылбыт Леонид. Ат сүрүтүөр буолла биһи бары билэбит да. Һылы-һыллаан эккирэтиһэн ыллахтарына үөрэллэр. Ону бу спонсор оруолун Леонид бэйэтэ уже биллэҕэ дии. Именно спортсмеҥҥа туох оруоллааҕын кини көрөрүй. Сөп. Уонна буоллаҕына иккис боппуруоһум буолла маннык. Оттон интернет ситимигэр билигин элбэх ырытыһыы буолла. Ону ти мааҕын Леонид кулун тардыһыытын боруобаласпытын еще бары кэпсээбитэ дии. Арай деген онньутугар итинни кулун тардыһыытын киллэрдэхтэринэ кини хайдах ону көрөрүй бэйэтэ Сөп. хараҕынан. Аха, махтал. Билигин биһиги кылгас үс мүнүүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хоруй дуохпут. Ханна да ыраатыман. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэллэр оҕо биһиги аһаҕас эфиргэ үллүүбүт олус элбэх киһи эрийэр, онон өссө икки ыйытыыны ылыаххайын. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо, хантан эрийдэй? Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егоровичпын. Ыйытыгын. Бу Леониды дьэ кыайыытынан эҕэрдэлиибит ааспыкка эмиэ кыһыы бөҕө туох бөҕө бастаан иһэн били илиитин өлөртөрөн испитигэр. Уонна Леонидтан боппуруоһум маннык. Туох диэммин ити дьиэ кэргэнэ дьиэ кэргэнин туһунан тугу кэпсиэҕэй диэбинти. Уонна инники былаанын. Аха, ини кэпсээбитэ барытын хойутан холбоммуппут. Аха. Өссө биир ылабыт. Алло, бүттэ, арахсан хаалла. Дьэ бастакы ыйытыыга дии, тугу ыйыппыта дии? Сүүрүүгэ төһө болҕомто уураҕыный? То сүүрүү основной туох буолар любой спортсмеҥҥа. Ол иһин кросс, сүүрүү мин постоянно оҥоро сылдьабын. Сөп, онно туох диэбитэ дии Михаил Мордовской ыйыппыта Горнайтан спортсмеҥҥа хаамый туох оруоллааҕый? Холобура, бу спонсорда ыйытта дии, өйөбүл баар буолуохтаах диэбит диэтэ спонсор. Антон спортсмеҥҥа бастан туран өйүүр киһи баараттан олох киниэхэ иннигитин барыгар хардыы оҥороругар тирэх буолар дии саныыбын. Бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара, билэр дьоно, биир дойдулаахтара игин онно спонсордар баар буоллаҕына олох киһи этэргэ дылы Тугу баҕар итиһин хөп диэн. Өйөбүл наада дии. Өйөбүл, Хас биирдии спортсмен. Аха. Уонна еще биир интэриэһинэй ыйытыыны биэрдэ. Кулун тардыһыытыгар хайдахханый диэн. Бороболу сылдьыбытын дуу, уонна арай киирэр түгэнигэр хайдах көрөҕүн дии. Тон кулун тардыһыытыгар боруобалы сылдьыбытым тон эми биллэр курдук ыйааһыным кыра буолан улахан уолаттан кайтарар этим. Онтон бэйэм тэнээхтэрбин кытта киирсэбин ба. Онтон кэлэрдэхтэринэ, конечно, дьарыктан эмиир бэйэбин хайыым буолла, эрчийим буолла. Бу дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээбитэ, дии, кэпсээбит үс оҕолоохпун диэбитэ. Сөп кэргэнин быраас дии. Сөп өссө кийиитин ылабыт. Алло. Алло. Дорообо, баһаалыста радиоҕын дуу, телевизоргын араарыаххын наада. Телевизор. Тэй, тэйиэххин наада, чоно ойдуран өһүппүтэр. Алло, здорово. Ыйытыыгын. Да, мин өтө Ленчүгү эҕэрдэлиибин. Аха. Истэбит, истэн олоробут. Ленчүк, эҕэрдэ, Болугуртан Бүөтүр оҕонньор үстүүнэп. Биллип Бу махтал. Ленчүк дьоннорун кытта бииргэ мээчиктээбитин нээбит киһи. Ээ. Оҕобун Ленчүгү эҕэрдэлиибин. Аха. Махтал, Болугурдарга. Итиисин эҕэрдэ, өссө биир ылабыт ыйытыыны. Алло. Алло. Арахсан хаалла. Инник халгы эрийэн иһин, уонна оттон баһаалыста эрийэргитигэр телевизоргытыттан, радиоттан тэйиэххитин наада эбэтэр арарыаххытын наада. Чоно инник ойдораны хүйтэр. Аха. Сөп, иллэн кэмҥэн хайдах атаараҕыный? Өтө бултуун алтыырын булу. Онтон мин айылҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Только билигин улахан булка сылдьа иликпин. Онтон куска тыа көтөрү туох мас көтөрүгэ эригинэрэ. Уонна оттон бэйэм уһанарбын сөбүлүүбүн. Лобзигынан үксүн уһанабын. Оттон фанера быһабын, мас оҥоһуктар игин интернетинэн көрөн игин. Тыы, маһынан уһанаҕын дии. Маһынан. Ээ, олох молодец эбикин. Аха. Биһиэхэ өссө икки ити киирдэ ылыахайын. Алло. Алло. Дорообо, хантан эрийдин? Дорооболорун, бу Нам улууһуттан Николай Портулов эриэн тиийдим. Ээ, дьэрэ, ыйытыгын. Бу Леонидка баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Түгэнинэн туһанан бу былырыҥҥаттан Дыгын оонньуутун өйдөөн көрдөхпүнэ бу сахалыы традиционнай луугунан ох саанан ытара уонна харысхаллара игин барыта сахалыы буолан ити киниэхэ эмиэ көмөлөстө дии саныыбын айыылартан уонна оттон бу билин телевизори элбэх спортсмен элбэх киһи дьон көрөн олорор буолуохтаахтар. Онон барыларын иһин биир маннык тэҥки сиигэ ким итэҕэллээх, ким айылҕалаах ол иһин биир өтөн-көтөн тахсар дии саныыбын. Онон итэҕэллээх буолун, алгыстаах буолун, чэгиэн-чэбдик буолун. Үтүө тылларын иһин барҕа махтал эйиэхэ, Николайга. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо, хантан эрийдин? Чурапчыттан. Аха, ыйытыгын. Бу бүгүн оонньуутун хака оонньуута диэбиттэ. Онно бу хайдар омук ох саатынан ыта тураллара хайдар оччото окко көстөр диэн. Ол традиционнай кэлдэрэллэрэ туолар быйыл айын барыларыгар тэҥ кут буолан курдук. Онно көстүүтэ дөшөй буола тыллар. Бары хака оҕунан барылар. Сөп. Махтал баҕа санааҕын хайатар даҕаны тэрийээччилэргэ тиэрдиэхпит. Өссө эрийэн кэлэ турун. Кырдьык бу ох саа диэтэ дии. Ох саа сахалыы буолара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Эйиэхэ ох саа сахалыы дии. Уонна туох туох диэтэ дии бу. Итэҕэллээх дьоннор дии сахалыы сиэри-туому тутуһар дьоннорго күүс киирэр дии. Куттара сүрдэрэ бөҕөргүүр диэтэ. Эн бу сахалыы итэҕэлгэ хайдах сыһыаннааҕыный, сиэри-туому төһө тутуһаҕыный? Мин итэҕэлим хахалыы, хахал итэҕэлин сири-уоту аһатары, айылҕа аһадьары барытын тутуһабын. Уонна харысхал игин тиэги. Оттон мин осынан барыта хахалы итэҕэлим. Мин даже атын даже дин туох хахыл иккис аатым хахалы Дьулусхан диэн. Ээ, Дьулусхан диэн аттаах иккис саха. Онтон Ааккын иһин билигин кэнники кэмҥэ бары элбэх киһи уларытан иһэр дии ааттарын сахалыы эн инник уларытар санаалааххын дуо? То мин уларытыахпын баҕарбытым эрээри төрөппүттэрим ис сүрэхтэриттэн ааттаабыт туохтарын эмиэ хайыахпын баҕарбаппын. Ол иһин иккис аатым диэн. Иккис аатын Дьулусхан диэн дии. Наһаа үчүгэй. Сөп, өссө икки ыйытыыны ылабыт. Алло, алло. Алло. Истэн быстан Алло. Алло, хан Здравствуйте. Драба хантан ирдин? Бу маттан эрдибит. Аха, истэбит. Аа, Амма эдэр ыччаттара көрөлөрөбүт Леонид Пилиева улахан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Аха. Радиоҕын эбэтэр телевизоргын араар эбэтэр тэй. Оча өйдөрөнө кэлиэ суоҕа. Саҥаран ис онно. Аха. Аҕайым үүтэ хаалла. Бу улаана кэлэр Манчаары оонньуулары кытта былааннаах туһук Мм. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Алло, здорово. Здорово. Хантан А, ирдей? Ле, Ле, бин Дьокуускайтан Баркоппай. Ыйытыгын. Күрэхтэһиини бүгүн аньыыларын көрдүм, үрдээх интэриэһинэй күүстээх киирсиилэр турдулар, ким дьарыктаах кыайда диэн буолла, бириис да үчүгэй буолла, спонсордар да үчүгэйдэр. Сэргэхсийдибит бөрөбүллэр субуота өрөбүл олох үчүгэй күн буолла дии, хахаларга диэх наада, хаха норуотугар диэх наада. Дьэ кимит Баһылай Егоровтан буоллун, Сардаана Трофимова да буоллун бу бүгүн оонньуулара даҕаны. Чэ, турабын маннык ыйытыылаахпын. Чэ, Леонид Аммаҕа эр дьон түмсүүтэ, аҕалар түмсүүлэрэ игин диэн баар да онно бааргын дуу, туох үлэни ыытаҕытый? Инник курдук чэ бу соҕотох ийэлэргэ оҕолоругар ингэн бу аҕалар түмсүүлэринэн киирэн, эр дьон түмсүүтүнэн киирэн туох үлэ тахсарый? Туох үлэни ыытааһын? Сөп, махтал. Манчаары оонньуутугар былааннарын. Дьэ, эһиил Манчаары оонньуута буолар, онно кыттар баҕа санаалааххын дуо? Оннуттан эһиил Дыгын оонньуутугар эмиэ көмүскүүр эмиэ санаа баар дуо? Икки улахан күрэхтэһии буолар. Антон мин дьарыкпын бүтэрэбин диэн олох санаам суох. Антон химин дьарыкпын хаҕылыыбын уонна оттон дьарыгым хайдах барбытынан Дыгын да оонньуутугар, Манчаары да оонньуутугар ханныгар оттон полностью уложись гынаһатым. Талаҥҥын диэн. Так, иккиэннэригэр кыттар баҕаналаахпын. Онтон тэн дьарыкпын өссө күһүрдэн. Тон бу Дыгыҥа кыайан бараммын өссө буһа өссө күүскэ дьарыктанар баҕа санаалар киирдилэр. Хим биир тугум дьарыгым хитэтэ суох, элбэх тугу эрчийиэхпин, хайыахпын наада. Аны маны ыйыттылар. Дьэ, Аммаҕа аҕалар түмсүүлэрэ баар дуу, инник тэрээһиннэр ыытыллаллар дуу? Онтон Аммаҕа мин билигин уже биирдэ миэтэрэ таххабын, ханньана, хайгынара. Ол иһин онно баарын суоҕун мин билбэппин. Сөп. Оннуттан мин биир ыйытыахпын баҕарабын. Эр киһи диэн эн санааҕар хайдах булуохтааҕый? Эн өйдөбүлгэр. Онтон эр киһи кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ олох самостоятельнай буолуохтаах диэн саныыбын. Холобура билигин үксүн оҕотох ийэлэр иитэллэр. Ол иһин билинар уол оҕо ким ытаттаҕына, тугун эрэ быдьаатаҕына, тугун эрэ хайаатаҕына араас тиийэн көмүскэһэн, хайаан игин бараллар. Оннук буолбахха самостоятельно эр киһи бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн бэйэтин тугун быһаарынан этэргэ дылы тиритэн-хорутан хайыахтаах. Бэйэтин кыаллар буолуохтаах дии. Кыанар, Кыанар кыаллар. Сөп. Оннуттан өссө биһиэхэ эрийэн кэллэр истиэхэйин. Алло. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Дьокуускай куораттан Айыынабын. Уонна уонна Леониды ийэлэр ааттарыттан эҕэрдэлиибин кыайыытынан. Уонна боппуруоһум маннык. Ити кэтэн олорор футболкатын хантан ылбытай? Биһи холобура хаҥа дьылга подарокка ин ылыахпытын баҕарабыт инник футболканы. Сөп, махтал. Өссө өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, алло, дорооболорун. Дорообо. Дойдулаахпын. Бу Леонид Росгвардия хаһааҥҥыттан үлэлиирий? Уонна ити краповай берет туттарарыгар ити урут ылбыт травмата перелома гин медосмотрыгар мэһэйдээбэтэҕэ да хайдах ааспытай? Сөп, махтал ыйытыыларгытын манан ыйытыыларбыт ылан бүтэбит. Наһаа элбэх киһи эрийэ турар. Аха, дьэрэ, ийэлэр ыйыттылар, бу футболканы хантан ылбыккын диэн. Бу мин футболканы Тургун Поповтан ылбытым. Кини бэйэтин страницатыгар таһаарбыта. Төссө даҕаны таһаарыам диэн хайаабыта. Биһи Тургуннуун иккиэн үлэлэһэбит дии ханадан, тон кини миигин поддержкалыыр. Бэйэтэ тренажеругар игин ыҥыран эрчийэр игин. Сөп. Аха, онтон туох диэтилэр дии, холобура, ити краповый билет туттараргар эчэйиин мэһэйдээбэтэҕэ дуо диэн. Мин ити травма ламмараммын многовореттан уже именно краповый билетка дьарыктаныам диэн уже сыл сурук туруоруммутум. Уонна травма ламмараммын бу травмалар миэхэ тимир укпуттара пластина алта самолистаах. Оннотун эрчийэммин, дьарыктааммын, ол оннук тимирдээх тиэмин краповый билет туттарбытым. Краповый билет тимирдээх адьаҥын диэ. Тимирдээх адьамын. Онон медосмотр ааһарбар быраастар хайаабыттара, иигин ыыппаппыт. Киллэриэхтэрэ суоҕа, эн биир аны онтуйгун өлөрүөн диэннэр. Аны мин бэйэбэр тугу барытын бэйэбэр ыламмын, бэлэмим үчүгэй буоламмын, бэйэбэр увереннай буоламмын тиийэн хайаабыт. Махта. Аны дьэ эйиэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо, эйиэхэ эн тускар дьэ олох этэргэ дылы эйиэхэ күөх экран нөҥүө олох эн диэки олох ыалдьыбыт, эн диэки буолар дьоҥҥо тугу этиэн этэй? Бастатан туран дьиэ кэргэммэр, бииргэ төрөөбүт Тэрбэр, аймахтарбар, биир дойдулаахтарбар, тренердарбар, сүбэһиттэрбэр, амаһаттарбар, миэхэ дьон дьоҥҥо ис сүрэхпиттэн улахан махталбын тиэрдэбин. Кинилэр үтүө санаалара, эҕэрдэлэрэ истэргэ, ааҕарга наһаа үчүгэй. Оннуттан Иннигитин даҕаны үөрдүөм диэммин туохпун тиэрдэбин. Эрэнэрэҕин диэн. Сөп. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ Дыгын оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа Леонид Филиппов ыалдьыттаата. Киниэхэ биһиги өссө даҕаны элбэх этиилэри баҕарабыт. Аһамны кыйытына эҕэрдэлиибит. Аныска эфиргэ биһиэхэ Василий Егоров уонна Сардана Трофимова кэлиэхтэрэ. Онон хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн чөл доруобай буолун уонна оттон кыайыыга дьулуурдаах буолун Леонид курдук. Онон дьэ, аныгыскы эфиргэ дылы диэбит.